Chap duhmi ma? Hi ka hin Lord hi Bible kan zoh tikah mifir bantukin tiah a ti. I a si cun a run chim ṭhanmi ahcun i hngilh loin timi ka um ṭhan. Cu si cun thianghlim lor hi chun ah cun si dawh lo khi a lo pah. E zan ah si dawh hi a lo pah i hihi zeitin in dah mah Bible cacang kha kan lak ding a si hnga? Chunzan hngelh lo na ti duhmi khi a chim duhmi cu hi mifir he a tahchunh poah ahcun mifir cu chun si loin tam deuh cu zan an ra. Mah ca khan a tahchunhnak nih a sawh duhmi khi si i Jesuh Khrih rat lai caan hi chun zong si kho i vun na na biahalmi he vun fonhtonh ka duhmi cu vawlei cu a pum va si kaw kannih lei ah hin zan a si, nitlak chun a si. Ti nitlak lei i zan si tikah hika lei ah chun a si ṭhan i kannih lei chun annih lei zan zong si kho. Sinain kha tahchunhnak na chim duh cem bikmi cu mifir cu kan i hngelh kar ah an rat caah khan hngelh lo tein ralring tein um u ti a hei chim duhmi cu a chim duhmi cu i ralring u, zeitik hmanh ah a rat lai khan an hngalh lo caah ralring um u ti hi a biamaru a fapi cu si ti kha van chim ka duhmi si.